Oleme siin Pärnu Beach Grind festivalil. Ala näeb välja selline, pidu käib. Ei ole vist nii suur kui Weekend festival, aga lähme uurima, kas Pärnu Beach Grind võiks asendada Weekend festivali pidu. Oleme Pärnu Beach Grindil koos kellega? Kristi Ruutma. Kristiine Jäpsi. Kargustad Sooga. Lauraga. Aveli. Ketlin. Marks Padava. Risto fucking Ilves, you know? DJ Andere. Mallor Kingsep. Veits gangsta värk, aga nii, siuke küsimus, et kas Pärnu Beach Grind võiks asendada Weekend festival? Jaa, võiks küll. Ma võin ausalt öelda, et ma käisin eelmine aasta ka ja ma olin VIP-is ja see oli väga halvasti korraldatud ja tahaks korraldajatele öelda, et võtke kokku enda, aga no te läksite pankrotti, nii et... Ma ei ole kunagi Weekendil käinud, nii ma ei oska sulle öelda. Jaa, võiks küll. Ma arvan, et võiks, sest see võtab kokku just selle ürituse, mida ma tahan suve jooksul kogeda. See täiega meenutab Weekendit nagu täiega nagu. Mille poolest? Et siin on nii palju inimesi, siin pole varem nii palju inimesi näinud. Kindlasti, jah. Ei, minu arvast võiks olla Vol 2. Minu arvast võiks asendus olla. Mitte, pigem mitte. Mis on puudu? Weekendil on nii head mälestused lihtsalt. Sa oled ka rannas, võiks olla vist. Suurem ala. Ranna peal. Ja suurem ala. Ära on siuke nii ja naa esineja. Ma ütleks siia rohkem esineja, sest tundub, et ühel päeval on üks või kaks pea esineja, et võiks võibolla rohkem olla ja rohkem tuntumad, aga ei, muidu on väga fun tundub. Keda tulite teie kuulama siia? Vot Eva. Ma ei jõunud Pühajärvelt teda kuulata, nii et ma tulin siia täna. Türukud. Keda tulite kuulama siia festivalile? Nublu! Nublu ka! Mitte kedagi. Nublu, tule siia. Mis laulu Nublult ootate? Mis on number üks laul? Rotterdam. Ei ole aluspükse. Aga sul on täna aluspüksid? On küll. Showtechi. Nublu. Mis on lemmik laul Nublult? Täna on Nublu. Öölaps. No ma tulin tegelikult Netskait kuulema, aga ta on alles homme. Mis? Ma olen Insta direkti slidinud ja ta on acceptinud mind, nii et... Aga Nublu? Nublu on ka okei, aga seda saab Spotify's ka kuulata. Nublu, ikka Nublu. Sellepärast on emmegi siin. Aitäh vaatamast ja pange like Skype portaalile!